kodwa endisongayo But the one thing I'm certain of, if awunayo uYesu Kristu without Jesus njengenkosi nomsindisi, as your Lord and Savior, I don't know, and yes, I don't know. and yes, Siyamazi thina, we know Him. ungasibona sishumayela You namhlanje might see us preaching kodwa today, kudala sashumayela thinking we have been preaching for yazikhona le years, ndoda but He touched us, siphulukene nathi having lost ourselves, singazazi not knowing uba our siyaphi na, or where we are going. wafika undlela, But His wafika way, unyaniso, His truth, wafika ubomi, His life, wasinika ubomi, and gave us life. yafika indlela, This way, yafika this indlela, way, yafika inyaniso, yayinyaniso. His truth to us. Oh, Jesus. He is the way, Uyindlela, the truth, inyaniso, and the life. nobomi. You cannot do Awunokwazi this life thing ukuphila without life itself. ngaphandle kobomi obubu. Udinga uYesu, You need Jesus. obubo You yena, need life. obubo. This life. Udinga You need indlela, the way. ngoba awuyazi wena Because you indlela. don't know the way. Uzophathula nje, You will get lost. ikhona But indlela. there is the way. Uyakwazi yena, He knows ukusibuyisela endaweni to yethu. redirect us. Uyakwazi He yena, knows ithi sesiphambuka, that even when we are lost, sibuyisela endleleni, to bring us ngoba back. yena uyindlela. Because He is the way. Oh, uNikodimo Lord. uyambuza ngenye imini, Nicodemus asked the other day, Jesus. ndingenza njani na what can I do ukuze ndisindiswe? to be saved? Ingaba kufuneka ndibuyele Must I return esizalweni sikamama to wam? my mother's womb? Uthi uYesu kuye, But Jesus says to him, unless ngaphandle kokuba you are born again, uzelwe ngokutsha, you cannot awunokwazi inherit ukufumana the kingdom of God. inkumkani yamazulu. Mhlawumbi uyazibuza namhlanje, Perhaps you're asking yourself today, ndingenza njani na what can I do ukuba ndizalwe ngokutsha? to be born again? Uthi uYesu namhlanje, Jesus today says, receive me yamkela mna as your true bread. njengesona sonyani, Receive me yamkela mna as your gate njengesango to lakho eternal life. ubomi Uthi obungunaphakade. ngenye imini, One day he says, ndinguye mna I am umalusi olungileyo. the good shepherd. Bakhona omalusi, There are shepherds, baninzi, many of them, benza futhi le nto endiyenzayo, doing similar to what kodwa I do. umnye But there is one olungileyo good kuba shepherd bonke. out of all of them. Kulona sizengaye It is the namhlanje, one we have come for today. uYesu Kristu. Jesus And Christ. I'm extending, And he I'm stands extending an an invitation to you yanimema that if you think ukuba ucinga that because you are breathing, ngenxa that yokuphefumla you have life, ukuba unobomi. ithi iBhayibhile, The Bible says Jesus is life. uYesu bobomi. If you think Uba ucinga usendleleni, you are in the I'm right here to road. tell you, I'm here to tell you Jesus is the only way. uYesu yedwa indlela. Awucifana If you think wena ume enyanisweni, you are standing in the truth, inye there inyaniso, is one truth. uYesu Kristu It's Jesus Christ owaleke who emnqamlezweni was nailed on the cross elangela mna nawe. for you and I'm me. extending this invitation Ndiyanimema to you mntu asekhaya, to my brother noba and sister. umncinci, Even if you're noba young, umdala, even if you're old, isango lenqaba livuliwe, the door of blessing noba is open. umncinci, Even if you're noba young, umdala, even if you're old, uYesu usasindisa. Jesus still says Isekhona impendulo there is still an answer yalizwe lonakaleyo, of the world which is corrupt. isenguYesu It Kristu. is still Jesus. Akatshintshi, It has not changed. yayinguye mandulo, It was Jesus before. isenguye It nanamhlanje, is Jesus today. uYesu yedwa. Jesus alone Ube is impendulo. still the answer. Bhuti wam, My brother, ungancami, don't give up. sisenozifo zonke We namhlanje. have come with the healer of all uYesu diseases. Kristu. Jesus Christ. Don't give up on yourself. Ungatinami, Don't give up on your future. ungayinami kamva Sinayo lakho. indoda We have a man esincedayo. that has helped us. We Sasilahlekile, were lost wafika and uYesu. Jesus came. Sinqanyiwe, We were given us singabanye, and some of us sasibona sekuhlaleni. being known in the community. Wafika uYesu. But Jesus came. Bazibuza abantu,
people asked themselves, hayi ngokwenzeka ntoni ngomdibanisi what happened to that brother? kanti khona indoda efikileyo But there was a man who had arrived. transformed my life. Eyatshintsha impilo yami. Ikhona indoda Kukho indoda, there's a man. that rewrote my life. Eyaphinda yabhala impilo In yami. your life Empilweni yakho. today Namhlanje. can be rewritten Kungaphinde kubhalwe by ngapha. Jesus Christ. Nguye uYesu Kristu. iBhayibhile ithi The Bible says, othe yonkelwa yena whoever receives him wasisidalwa is esitsha. a new creation. It does not matter Akukhathaliseki what you have done. izinto It owazenzayo. does not matter Akukhathaliseki where you are from. uba usukaphi. Let me repeat it. Mandiphinde ngitsho. It does not matter Akukhathaliseki what you have done. uba wenzeni. It does not matter Akukhathaliseki what you have done. uba It does wenzeni. not matter what Akukhathaliseki you have uba done. wawenzeni. Izono zakho Your sins can be forgiven. zingaxolelwa. Uyakholwa nje Do mntasekhaya. you believe, my brother? Uvuma nje ngomlomo. You confess with your Ukholwa mouth. ngenhliziyo Believe in your heart ukuba uYesu Kristu that Jesus Christ wafa waphinde wavuka. died and rose again. Ungazixhobi. Oh, thank Help you, yourself. Jesus. Nansi impendulo Here is the solution. enguYesu Kristu. That is Jesus Christ. Ungazixhobi. Don't hate yourself. Yini sasikucenga? We are begging you. Sisithi nansi inyaniso. Saying, here is the truth. Nansi eyona nyaniso. Here is the ultimate Mhlawumbe truth. zikhona ezinye. Perhaps there are others, Kodwa sizenza lena but we namhlanje. have brought this Mhlawumbe today. zikhona ezinye izinto. Perhaps there are other things. Zikhona ezinye izonka. There are other breads Obuzosithenjisiwe. that people had promised. Nasi esenyaniso. But here is the true bread. EsinguYesu That Kristu. is Jesus Christ. Nasi esenyaniso. Here is the true bread Esikunika ubomi that obungaphakade. gives you life eternal. Akusetshenziswa